Itu kirim bomnya, kirim bom, bom. Awas belakang lu itu. Cepat. Dah. Habis paketan gua lagi. Huh. Si rombeng ah. Malah habisan paket lagi. Nah, si rombeng telepon. Beng! Apa Yan? Bagi ospot gua, Beng. Ganggu bae lo. Gua lumayan ini. Cepetan apa? Sebentar doang. Ya. Terus, terus. Berisik batu, Yon. Ganggu bae gua lo. Tuh, udah tuh, aktifin. Oke, Beng. Terima kasih. Ya, lemot sih, Beng. Paketan lu apa sih ini? Kalah jadi mati gua, Beng. Lah, lu Yon, berisik amat lo. Udah minta ospot. Udah pergi lo, berisik banget lo. Aduh.